What's up, my people? Welcome back to the channel. So mi have some things I'm gonna share with you guys. My people, mi a go run through that intro yah and get right inna the meat of the matter. We have Shebada have some more things fi seh about Neisha passing. You know what I mean? She have some things fi seh to Roger and other persons. You know what I mean? We also have Jagga and him mother still inna war over the car, my people. Enough people can show yuh one barrel, one a the barrel dem weh dem pack from foreign, and seh that can mash up a family. Yuh don't know what a bike or a car can do to a family, and even stranger. That worse than a barrel. Yuh see weh mi a seh? And we have a lot fi share, my people. You know what I mean? Candy also, that a the woman Candy with the K. She have some things fi seh also, you know what I mean? So, we a go jump inna it, people, quick and fast. We a go run through that one yah. Yes, sir. Mi ask her if mi can borrow the car fi go deal with mi license a Kingston. Yuh know seh yuh out a Jagga, yuh be quiet tell the people dem bout Annie a spend money pon TikTok police. Yuh see yuh waan spend the money pon him and stop do that, bwoy, and ramp with mi friend, yuh know. Move yuh bloodclaat. Everybody deh pon this know seh a that she a do. So what the bloodclaat mi fi do? Lock mi pussyclaat mouth and nuh seh nothing? Woman fi spend pon dem man. Yuh a big man now. Yuh a big man now. Yuh have woman and yuh. Just like how him a bumboclaat big man. And mi a him son. Go and go look work, yuh want son. Mi a him fucking son. Help mi. As a son, help mi. Yuh know, a true, that a true. If yuh help mi, true. As a fucking son, help mi. If yuh nuh want police lock mi up, bro. Help mi. And yesterday, by the way, mi never want no money, yuh know. I swear to God, I never want. Hold on, hold on, mi nah cut yuh. I nuh lock police lock yuh up. I nuh lock police lock yuh up, yuh know. So mi can go deal with the license, bro. 'Cause Kingston, mi a Aki Walk coulda go a Kingston go deal with mi license, brother. And mi father go help mi deal with mi license. Mi never want no fucking money from her. What the fuck mi a, mi nuh want no money from her, brother. And a lock police a go lock up yuh, lock yuh. Mi nuh want no fucking money from her. Listen, Jagga, let mi seh Jagga, Jagga. And a lock police a go lock up yuh, lock yuh out a car. Double chat. That the police will lock yuh out a car to bloodclaat have a key. Unu over yah so a laugh to Jabba seh unu nah send mi nothing. Junior, wah gwaan? Yuh come here with yuh bow again. Yuh come here with yuh bloodclaat bow, dirty batty man. Come here with yuh bow, bow dem pon mi head. Go send bow pon Jagga, Jagga a bitch over yah. A him over yah catch feelings over people hardy. And if yuh able to buy yuh license, I know. No. And if yuh able to buy yuh license fi true, 'cause as what yuh seh, him a tek money, my man, and yuh see so never mi. So yuh can use look at yuh money deh, and mi help yuh buy yuh license fi true. And if yuh able, give a start. Because my mother did give mi money when mi young fi buy mi license, and mi tek it. Pamela, thank you. My mother did give mi money fi buy mi license when mi did about 20, 21, and mi did tek him money near mi. And yuh know seh mi a go tek Jabbas and Jagga and nip it off a mi screen 'cause unu nah send mi nothing. A that unu nah send nothing. A that mi nuh give. Oh, we a talk, people, we a talk. A mi people dem mi a talk, oh, inna the chat and nah send mi nothing. Oh, look yah now. Look yah. A two time mi nyam my license money. And yuh know when mi go buy mi license? When mi go pon mi own and a mek mi own a money. And mi mother did give mi money fi buy mi passport and mi nyam that bloodclaat too. Yuh know when mi go buy passport, when mi deh pon mi own and mek mi money. So, yuh always a nyam mi money dem weh yuh mother a give, so yuh mother tired a yuh now. No, brother. No, no, sir. Attitude, I can't beg you something. Oh. Thank you. No, go, sir. Peace. If I damn say, baby. My father, weh a go help mi deal with my license, him nah give mi money. And mi and him a go deal with it. Dem actually know yuh bloodclaat and mi, dem nuh waan give dem a, yuh go do it. Yuh nuh realize? Love yuh bloodclaat parents dem, man, and yuh step parents have respect, man. Come to think of it, man, a respect, man. I love dem now. Yuh woman mek him choice and him give the man the car. Accept that fuck and shut up. Jabbas, a that mi a try tell yuh, seh mi accept it. I don't have any problem. And yuh a bring up fucking talking bout it. And yuh call mi over here. Jabbas, mi feel a true. She seh a fi him own mek it really a puzzle him so. Yes, but mi understand. But mi nuh want it go like inna hurt. Because mi know when yuh hurt, mi see it pon yuh face, yuh know. So nuh bother come and seh, come gwaan like it's all smiling. Nuh bother with that. And I go tell boy, mi a bring up, call mi over here. And yuh know mi mix up. Weh yuh call mi over here for? And yuh know mi talk. As mi start mi life, and yuh a send mi request. Mi a seh, weh Jagga want? When mi look see people dem inna mi comment section and seh, yeah, fight and a cry over key. Yeah. Brother, I say people in my comment section and seh, yeah, fight and cry over key. So mi nuh understand wah gwaan, bro. Bro, unu a big man chat, beg unu something nuh chat, beg unu something a 2.6K unu over here, yuh know. Beg unu something chat, just sit down and look pon mi. Oh, Nippy. A true, let mi tell yuh something. Alright, no? No, man. No, man, talk now. How are you? So good, talk now. How are you? Not yet, not yet, not yet. Pussy Jabba, talk now. Wait, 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 Jabba, for talk now. How trouble you? Wah go Jah, girl, just wanna date the morning, Jah, yeah, brother? A who trouble yuh? Mi nuh know what is she. Bother come, bother come. My girl, nuh bother come fi mi. Bother with mi, fat fuck, Sean. Bother with mi. Yuh nuh bother with mi, my girl. Big up, Tusky, what yuh seh? And that one tell him go. Four rose chat. Chat, three more rose. Four rose. Four rose chat. Oh, my brown here for 7,000. Can some tell us you see we ball over J League key. Double chat. That man. Hey, don't tell us. You can't take hypocrite behavior, man. Tap it. Yeah, mi driver, mi can go call it. Driver, I'm going anywhere mi want go. What do you come? If mi a come from town, I a go make job. Mi do quarters, mi a call yuh, no answer. Like mi a beg yuh nothing. A somebody mi ask for. Mi see yuh pon di camera, and if I jail yuh, and if I jail yuh, mi see yuh pon di camera. Mi go do one delivery, and mi seh, Chabas, throw yuh place, mi ask if yuh safe. Go suck out yuh big thinking mama bout how mi fi go look work. Yuh know nothing bout mi and my bumboclaat life. Yuh know nothing bout mi. Mi have mi job. Mi have mi job. Mi deh pon, what? 2 months now. 2 months now. Mi deh pon layoff from mi work. A more than 2 months. Two fucking months. And by the way, di people dem weh mi a work for a mi family. A like mi family dem. Mi can go back a work any bloodclaat time mi want. So unu can watch and bloodclaat look. Yuh inna di fuck, inna di day. Mi a go back a mi work and unu can go and bloodclaat talk. Because mi nuh know di fuck. Well, having a job or working have to do with bloodclaat. But Jagga need a job. Unu need fi stop find di bloodclaat time a come pon mi live. Because it come like seh unu nah no job. Because if unu have bloodclaat work, how unu find di bumboclaat time a come pon mi live? Thank you, Cash Baby. Go look work. Double chat. Who yuh want? Send mi one. Mi people, mi want unu tell mi wah unu think, because yuh see one a di worst thing a fi yuh mother choose a man over yuh, yuh know, and give a man certain things weh yuh woulda want or yuh need, and she give a man it over yuh. It a go bun anybody at all. Yuh see mi a seh, and by right, Annie coulda mek di man dem go a town go deal wid Jagga license. But knowing that she waan give TikTok police di vehicle, she nah go waan Jagga have no license. She a go waan use dat as excuse fi nuh gi him car again. Car, mi people, Jah know star, and Jagga just a get used to di car, yuh know, mi people. Big woman ting, yuh know. But mi a go ask again, TikTok police nuh have one car, him nuh have one Honda, one a di Civic dem. Mi see him show one a di Civic dem pon line, man. So him nuh bother have no car? No, sir. Yo, yuh never see smoke without fire, yuh know, mi people. Because dis yute yah lef from town inna flying, flying, him lef from town, yuh know. And reach down which part Annie dem deh, yuh know. And all now him nuh lift up back gone a town. Yo, mi see man pon TikTok wid di car key round him neck, mi people. A show di man a Yo, bwoy, mi nah lie, mi feel it fi Jagga still. But Jagga haffi know seh a new sheriff in town. Yuh know. Oh, listen. Go suck out yuh big thinking mama. All yuh sour Chabas. All yuh sour Jabbas. Go suck. Hey, hey bwoy. Mi unmute yuh. Wah yuh seh? Nah go tell yuh bout Annie, yuh know. But look at Oh, God. Mi nah go tell yuh bout Annie, but listen mi a seh, you's a fucking cruff. Yeah, yeah, but yuh used to work fi family. Not a volunteer service, yuh used to bloodclaat. Mi nuh used to work fi family. Mi still a work deh. Yuh nah work nowhere. Mi still a work. And more than bloodclaat 2 months a day a beg for. Weh yuh a talk bout more than 2 months a day? Better stop it there. 'Cause yuh nuh know nothing bout mi, yuh know. Yuh nuh know nothing bout mi, yuh know. Yuh feel seh fi go pon construction site, go cook likkle curry chicken and white rice, dat a work? And yuh nah get pay fi it, chef. Move yuh dirty bloodclaat and go from yah. Seh people dem have a right fi Move yuh dirty bloodclaat. A 4 grand mi work a day. And plus mi a get tip. Mi a get fucking tip. How much tip mi a get a daytime, bro? Oh, a bartender, baby. Yuh a get tip, yuh like, no. Money in yuh brief. Yeah, yuh know, a come tip mi too. No, sir, mi deh pon dat, mi deh pon dat then. A bad pickney. But listen now, Jagga. Weh mi a seh is if dem tell yuh go look work, nuh cuss dem, nuh cuss dem, nuh cuss dem when dem tell yuh go look work, nuh cuss dem, man. A something good dem a tell yuh, God know. 'Cause dem see seh yuh a struggle over yah so, bro. Be a 96 a score there. Mi nah struggle, bredda. Mi nah struggle. What yuh mean? Jabba, stop joke out the thing and tell the boy. Yuh realize seh mi nah shout out every minute seh, unu send mi this and send mi that. Chat, beg unu a shoot. Yuh realize seh mi nah tell it. Mi nah come pon, yuh see like how unu come pon this app every day a beg, beg. Mi nuh come pon this a beg every day, yuh know. Nobody nah give you nothing. I give up to. Woulda bloodclaat give up to if I were you. If mi come every day a beg and mi nah get nothing, mi a give up and come off. So mi understand yuh struggle. Nuh come gwaan like a seh, wi deh a beg and nah get nothing. Yuh nah get nothing, so yuh deserve fi come down. Yuh deserve fi come down. I don't have a problem if dem nah send nothing. I don't have a fucking problem. Nobody come talk bout come every day and come beg like yuh waan come bring no beggar. Yuh can't bring no beggar 'cause yuh a full blown beggar, yuh blood. No, yuh nuh come every bloodclaat day come beg. Stop gwaan like yuh nuh come every fucking day come beg. A 4 day mi nuh come a John Crow. A 4 day mi nuh come a 4 day. Mi a hear same thing. Mi seh a 4 day. Yuh think mi fraid a yuh big sour bwoy inna yuh pink blouse? Mi nuh deh pon no violence with yuh girl. Every day yuh come beg. You girl, mi nuh deh pon no violence with yuh girl. Mi nuh deh pon no violence with yuh girl. Girl, mi nuh deh pon no violence with yuh. We just speaking logic, stitch and facts. Okay? Yuh speaking fuckery and shit. Dem a tell him seh mi a hypocrite. Then Jagga know seh mi a hypocrite. Mi busy with him and him bloodclaat family. Mi nah go inna him family affair. The two a dem fi go inna low key. First triple chat. Jagga can't read so good, yuh know. So he nah go really understand. He nah go really understand who dem a seh over there. Times three. He's a hypocrite. Then yuh nuh hypocrite too. Then yuh nuh hypocrite too. Yuh then can't chat mi and Jay go tell mi back. Chat with, when mi chat yuh seh. Yuh can't believe that, Jaden. Yuh can't believe that what Jaden seh. He nah tell no lie. He nah tell no lie. Yuh see that when yuh tell mi seh, and a lie that the party, 'cause mi know yuh seh so fi true. Tell mi what yuh seh. Tell mi what yuh seh. I'm gonna tell yuh what Jaden. Rocky, yuh can beg yuh strength inna di morning, Rocky. Put mi up inna di podium, Rocky. Please, no, Rocky. Please, no. What dem seh, dem come back when di court start, and mi never see yuh back in. Please, no. Mi nuh waan hear nothing weh two a unu seh. Two a unu fuck with one another. So mi hear first. So mi nuh really waan hear nothing weh two a unu seh. Yuh and Jaden, yuh inna room with woman and Jaden inna room with woman and nuh screech, yuh go inna room with one another. What that mean? Yuh think mi can get up from beside my baby mother, get up, go lay down inna room beside man? Yuh must be mad. And Three Rose, yuh a chat. Business number. Okay, it did work. All right, help mi now. Yuh know, a lie mi a tell. And when di woman dem catch dem inna room, when di woman catch dem inna room, Shani, hear dem a go, a plan dem a plan fi screech yuh. Same time, yuh know, same time. Dem a plan fi screech yuh, go a road left dem. No, no, go so, dat a screech yuh. When dem a plan fi screech yuh, go inna room. You have next time. Guys, focus. Guys, some man a batty man, a be a fucking, imagine inna head. Yeah, biggest batty man back then. You gonna make the payment now? Sit here, Dan. A weh name? A weh name, chat? Sit here, Dan. Inna a gyal name pon Facebook. Man a play up inna yuh bubble. A weh name? A weh name? Leah Dan. A so. A weh name, chat? My business number, Leah Dan. Kaya Dan. Kaya bloodclaat Dan. Kaya Dan. Maybe nobody nah buy yuh bloodclaat. Suck up, come here, come here, come here. Double chat, double. Suck up, suck up. Double, double, double chat, double. Nobody nah buy yuh Jaira no bumboclaat boot deh weh a pop up by people a road. Seh now start from my friend, yuh know, seh if yuh deal with Jagga, yuh deal with Jagga, yuh know. No, but him did give mi two pair a boot and him go give dem down a club. If mi did a fuck man, woulda have car already. Eh. Bumboclaat! A true, a be a broke man yuh fuck. If mi did a fuck man, woulda have car already. Mi mash up dat phone deh, yuh know. Nippy seh a be a broke man yuh tek. Boss, Jaden, Straight down di fucking line. Aki Walk, whole a dem. If him come pon live right now, him seh a dem do things fi him. Mi never do nothing fi him yet. Mi never do nothing. As him son, mi never do shit. I never do shit. Mi never do shit. God know. Bwoy. Yuh rather put stranger over wi, bro. All a wi. Dat mi realize wid yuh. Before yuh, alright, yuh seh yuh gi mi car, bro. Mi nah seh yuh haffi help mi, yuh know, and yesterday, yesterday, a my father did a go help mi wid mi license. Father a go do everything. Him just want mi fi reach a Kingston, bro. And mi seh, "Yo, lend mi car. Mek mi go deal wid mi a go deal wid. And car back unu car." She seh no. She have things a deal wid. And mi seh, "Yuh know, alright, no bother, no bother. No bother." So a so mi know seh, yo, bro, yuh see, if a dem, right now, if a dem did haffi go a Kingston yesterday and dem haffi deal wid, dem nuh business bout no 1 o'clock from dem reach, dem bloodclaat reach. From dem bumboclaat reach, dem reach. And mi a tell yuh seh mi can more than reach a Kingston. Because Kingston deh just right deh so. A Christiana, wah day wi go a Kingston fi share dem? So mi nuh know weh dem a tell mi bumboclaat excuse. Mi nuh waan hear no bloodclaat excuse from nobody. Everybody just waan style mi, and a dat mi realize. Nobody nuh business weh mi haffi deal wid. Dem just business bout dem fucking self, bro. And di one fucking time, bredda, mi carry unu hot bloodclaat plate a dinner come gi unu. And mi waan my hot bumboclaat plate a dinner. And mi come back, mi drive go back, come down here, come eat my dinner. Mi carry unu dinner come gi unu, yuh know, mi come back down here, yuh know. Di one fucking time, yuh know, bredda, yuh come call my phone and a cuss mi and a talk bout seh, "Bring yuh car, bring yuh friggin car come. Bring mi car come. Why yuh fi drive weh and gone wid mi car?" So mi seh, "Excuse yuh. A your car? Because yuh look pon mi and seh a my car." So mi waan know which part di wrong deh inna dat. Mi waan know which part mi go wrong inna dat. Mi waan know where or which part. Cause mi never know seh mi fi park up and siddung inna di car and wait till dem done eat. Yo, people, mi seh mi a watch dis and mi a seh, "Jah know, star." Yo, dis a drama, yuh know. Dis a big, big drama to Ras. Di way how Jagga word certain things, di way him talk, yuh haffi laugh, my people. Mi a seh a bare laugh mi a laugh a while ago. Yo, di man seh Annie call him and seh fi carry him car come. Pon a level still, yuh know, my people, Annie did seh a fi him car, a Jagga car still, yuh know. But Jagga haffi know seh, yo, yuh know what I mean, a woman, especially big woman, dem a go prefer dem man over dem son most a di time. Yuh see mi? Yuh haffi skill or lucky fi yuh mother prefer yuh over her man. Yuh see mi a seh, especially a man weh a juk her good. People, mek mi know wah unu think. Wi a watch some more. Nah, him nuh get chat. Come on, guys. Let me put up the score. Mi allow dem fi mek dem go inna dem own trap. Thank you, baby. Yuh can call mi anything yuh waan call mi. Anything yuh waan bloodclaat call mi, a fi him business dat. Somebody inna comment section seh him seh him a go expose unu secret if unu continue. Yuh call who yuh a call all now. A which secret yuh have? A which secret yuh have? Which secret dat? Mi nuh know, baby. So mi never see no tea dat. Shay, Shay, come. Come, mi nah go get yuh some tea. Mi nah go sit down and wait because mi tired a wait fi yuh bother mi. Gwaan. It's just about Shay, man, no joke. Yuh nuh have no respect fi yuh mother. Yuh mother can never bring up Shay and Tariq, and yuh want fi him and mi. Him always seh it. Him seh a him a mind dem. A true yuh nah no fucking ambition. And a dat mi realize wid yuh. But do weh yuh a do still. Yeah, mi a use di tablet wrong. Yeah, mi a use di tablet wrong. Yeah, mi a use di tablet wrong. I'm being honest, Annie. No, so dem a bring news over deh, man. Well, him tell mi about it, yuh know. Mi a tell yuh di truth, guys. Mi nah go deh yah so and tell unu mi nuh know. Him tell mi about it. From di first time him come down, him tell mi seh him waan talk to mi, and him tell mi seh this person, yuh understand mi a seh, him pregnant fi him, but him nuh feel like a true. Like, Kevin, yuh can talk about di situation? 'Cause mi nuh like, 'cause di whole of mi a talk about it. She, di girl. No, wi link up, eh? But wi link up once, as mi seh. When she go up, she always tell mi seh she pregnant. So mi never believe. So she did, she do one pregnancy test and show mi. Mi still never believe, so mi ask her around 3 more days after that, mi ask her fi do one more. She talk to one person about it, dat a Auntie Elma, 'cause mi never believe. So, so now mi do di maths and mi and, well, Auntie Elma do di maths and she seh nothing nuh go so. It can't be, even if it go so, it can't be yours, because she explain a couple stuff to mi, seh she used to work inna di medical field and, yeah. But mi still nuh believe. But why mi just a while ago seh it pon mi live too. Why mi seh it a while ago? 'Cause mi realize seh di same person over Jagger shoot. So mi nuh know if a true she waan go put a baby pon Jagger or something. So mi just a seh. Hear deh. But it sound like she and Jagger link up. Hear deh. So if somebody a shoot fi mi, dat mean seh mi and dem a link up. If somebody a shoot fi mi, dat mean seh mi and dem a link up. Yeah, but I'm just thinking, somebody, you never have nothing up on your page. If somebody a shoot fi mi, look how much people a shoot fi mi over yah. Look how much people over yah a shoot fi mi. Mi and dem a link up. Use a triple chat. Man, yeah, something wrong wid dat man, yeah. Wait now, Ali. That's the truth. That's the truth. That's honestly the truth. Chat, we can get some pon di triple. Guys, we can get some taps. That's the truth. Yes, man, bag a people sit down over here so to back, but everybody a pretend like that. Guys, not even tap when you can't tap on the screen. Baby. People, nuh feel like seh TikTok police have somebody a breed fi him? Two person, dem seh two woman a breed fi di dog. A so him terrible, a so him bad. Him did have pickney? Tell mi inna di comment section if him did have pickney. 'Cause mi nuh think him get no youth yet. Comment inna di comment section if him have youth, 'cause mi nuh think him get none. Yuh see mi? And mi nuh feel seh Annie a go mek dat be a problem to him, yuh know. Yuh see mi a seh, because I guess dat a before dem start back chat. Yuh know what I mean? But mek mi know wah unu think, mi people. A watch some more. Him a talk di truth, yuh know. Him a talk. Mi nuh know bout fi him part still, but him breed di woman. Di woman deh back overseas, and di woman tell him, and him nah pay no mind to it. 'Cause him love sweets. So, end a di day, him breed a woman. And by di way, a two people him breed. Two smaddy have baby pon di way fi him now. Two smaddy. And Mummy still tek him up. And mi nuh believe him did tell her nothing. Cause it look like Mummy deh right yah so, all a hold him head right yah so, like him just a get in dis, him just a tek in dem ting yah. And him deh right yah so a act like seh a long time him tell him. But him too disrespect fi him mother. Pussyclaat. Mi waan somebody play a screen record when mi a disrespect. And play dis a one yah one when him a diss my mother. So two baby deh pon di way. Mi know Jagga nuh like mi, yuh know. Mi know dat. It just prove di type a opinion weh mi have. That's okay. Dat nah go stop mi. Worries in the night, worries tonight, worries in the night, worries. Pull up. Fuck are you? I hear him chat. Him over deh a seh pull up inna di RDA. Mi nah hear him. Unu check him deh. Chat, unu check him if him alright. RDA. I don't trust nobody. Fi open up yuh eye dem. Open up yuh eye dem. Company a put unu foolishness. We di people tired a unu. A waan unu fi ring off unu bloodclaat head one by one, dutty Annie. Yuh a big woman, act like big woman. Act like big woman. Every day yuh come, we nuh know yuh and Anna and yuh and Jagga. Stinking mouth woman. Don't be no bumboclaat. If I look at girl a go. With di people live a chat to people, big forehead ugly girl. And a bloodclaat mirror forehead girl ya. Well. Girl with a forehead look like a mirror. A who yuh? Stinking girl. Well, mi tell unu something now. Yuh see, all if di woman live overboard, a foreign woman bloodclaat live. Foreign, a bumboclaat woman live, and di woman seh a fi yuh pickney bwoy. Go find out if a your fucking pickney, cause if a my bloodclaat pickney and mi breed di woman weh come from over bloodclaat US, Atlanta, di woman come from. A so? A so? Florida. Florida a woman come from. A good fucking opportunity dat my pickney go grow up inna foreign and go a school, dis, dat, and dat. Anyways, anyways, find out if a fi yuh bumboclaat pickney, it nuh matter. It don't fucking matter. How yuh mean? Fucking internet, dog. As far as I know, di woman can all help him too. Mi nuh have no Wi-Fi service mi use. And him a call mi. Mi nah hear him a seh, mi a go look pon him. Go check pon him chat, cause mi nah hear no pull up inna di RDA again. Go check pon him deh chat. No, mi seh a mi dat. A news seh mi call mi dat. A news seh mi call mi dat. On the way. So, no, seh a punk unu tek mi fi over yah. Yeah, call unu a chat, unu a chat, unu a chat fi tek, fi chat seh mi nuh rate Annie. Dat unu a chat fi seh, yuh know. All a unu a chat fi seh mi nuh rate her. But as mi seh, as mi seh, mi nuh know bout no baby pon no way. Mi nuh know bout no baby pon no way. Yeah, mi nah go seh it again. Mi nah go have no baby talk yah so. None. Yeah, mi nah inna no baby talk yah so. Yuh see, yuh see. Yeah, so nobody. Yuh see, unu nah go get yuh rest from mi because, yuh see, because mi respect di woman, di woman is my moderator, even Alright, mi people, so mek wi watch some more and then wi a go move on to di next. She a mi moderator pon yah too. Mi respect her. Mi nah go no further. But dis youth know seh di woman a breed fi him and him nuh business, like him don't care. Him don't care, yuh see it? Him don't care. I don't know weh him go get out a my mother. But mi, my mother need fi open up her friggin eye dem. She need fi open up her eye dem. And stop be a fool. Stop be a fool, bro. Let mi see weh inbox when mi come off. Yuh need fi stop be a fool. And matter of fact, mi hear, I don't know. Mi hear seh him have one more somebody a breed fi him. One more somebody. Hey, him come out and talk bout somebody a breed fi him inna Nessa deh over yah, yuh know, which him don't know nothing bout mi and Nessa, because how yuh see inna my phone seh, fi know seh mi and Nessa a link and mi and Nessa a talk. Yuh see di woman over yah a shoot fi mi. How yuh know seh mi and di woman a link? How yuh know dat? Yuh go inna mi phone? Yuh don't know dat, and den yuh run go bring up seh a di woman weh claim fi seh she a breed fi mi, dis, dat and tadda, and him a put things inna head. Which part dis woman can put things inna my head? How? Where? How and where? If she did a put things inna my head, mi buss up everything right now. Mi buss up. A true mi nuh tan, I shoulda tan like Jabbas, yuh see. I shoulda tan like Jabbas. I shoulda tan like fucking Jabbas, cause mi, all now mi nuh talk, yuh know. All now mi nuh talk. If mi ever bloodclaat talk. So my time mi question God, yuh know. I swear to God, mi question God. Mi nuh know, but mi nuh know if unu do it. But mi siddung and mi question mi Father. Mi ask him some question. So my time mi ask Father God, why? Sometime mi seh, Father God, why me? Sometime mi look pon him and seh, memba seh yuh a mi Father. Memba seh yuh send mi come yah. A so mi talk to mi Creator. Mi talk to God like how mi talk to any one a unu. Sometime mi ask him why. Mi get up and mi feel like seh mi clog up, mi cry out. And mi ask him seh, yuh forsake mi? Sometime mi get up, and when mi get up and mi feel clog, mi ask him seh, yuh forsake mi? Yuh remember seh mi a yuh pickney? Yuh remember seh I am thy daughter, mi a yuh daughter, yuh a mi father. Mi ask him fi protect mi. Mi ask him fi guide mi. Mi ask him fi carry mi. Mi ask him fi keep mi. Don't forsake mi. Because sometime yuh mean good, yuh mean good, yuh have good intentions. Yuh heart good. And yuh nuh know from nowhere him send some evil people inna yuh way. Him send some, yo, some demon come inna yuh way. Mek I put it better than dat. Him nuh send. Demon come inna yuh way. Yuh understand? And yuh haffi stand up and fight. People, mek mi tell yuh dis, man. Yuh see, nowadays, protect yuhself. Protect yuhself like no other. Cause sometime a person, oh, yuh tell yuhself seh yuh nuh have nothing inna life. Sometime yuh tell yuhself seh yuh a struggle. But somebody else out deh a watch yuh. Yuh better than dem. Somebody out deh weh hate yuh. Somebody out deh weh waan get rid a yuh. Yuh tell yuhself seh yuh a nuh nobody. Yuh tell yuhself seh yuh a struggle. Yuh tell yuhself seh yuh need help. Yuh tell yuhself seh why yuh a go through dis. But somebody else out deh a watch yuh and see seh yuh. Big up yuhself, baby. Continue, baby. Put up di hearts. Eh? Tell yuhself seh yuh worth it. Somebody see seh yuh worth it. Yuh strong, yuh powerful. And dem decide seh dem waan get rid a yuh. So when yuh did deh a tell yuhself seh yuh a nuh nobody, eh? Yuh have somebody out deh weh a watch yuh. Because there's something great about yuh. Yuh powerful. Yuh mightyful. Yuh can move mountains. It nuh tek nothing fi nobody bad mind yuh. It nuh tek nobody fi nobody hate yuh. It nuh tek nothing fi nobody waan bring yuh down. Yuh just haffi be yuh. And yuh can be yuh and yuh a shine. And di shine weh yuh a shine, dem nah go like yuh fi di type a person who yuh is, because yuh determined. And yuh see, di moment dem see seh yuh determined and yuh a go conquer, dem a go waan bring yuh down. Because yuh too strong. Yuh too strong. So dem nah go like dat about yuh. Yuh have ambition. Yuh have dreams. Yuh have goals. Yuh want to go somewhere in life. And just because of dat likkle ambition weh yuh have, just because yuh have a burning desire inna yuh heart, but seh yuh waan mek it, a person waan fi tek yuh life. Moderator, work yuh finger, work yuh finger fi mi. Mi a beg yuh, moderator, mi know yuh deh, yuh block out dem people here. Cause yuh know one a di ting when mi a go come pon di topic a dis morning, a whole heap a unu deh pon social media, unu evil and wicked. A lot a unu inna di comment section, mi a tell yuh seh unu terrible, unu disgusting, unu come like some drancro, unu come like some bun dog. Yuh hear mi a tell unu? A whole heap a time people come out here so and dem mean good. And unu same one inna di comment section, unu corrupt. Unu corrupt. And yuh know di reason why unu corrupt? Is because unu a go through stress and unu a go through unu problem. But unu don't know how to reach out to people. So unu come and unu tek it out pon another person. A whole heap a unu deh pon social media right here, so unu a bully, and unu a wicked, and unu a demon. And mi a go repeat it again. A whole heap a unu out here so unu a bully, unu a corrupt, unu a demon. When unu uncomfortable, unu want people fi be uncomfortable wid unu. Yuh understand? Mi nah go change my heart fi please nobody. Mi nah go change miself fi please nobody pon dis earth. Mi a tell yuh, di same way how mi come, a di same way how mi a go go. Yuh know seh mi deh so, right? And mi tell yuh dis. Mi never degrade miself. And mi nah go put down miself inna life fi please nobody. Yuh understand weh mi a seh? Mi respect every mothers. Mi respect di fathers dem weh try. Mi respect every mother weh care dem pickney and try wid dem pickney and love dem pickney. Mi believe inna love. People, yo, yuh see, fi less contention, less argument, and war over da car deh, Annie fi give Jagga access to di vehicle also. Although him nuh have no license, alright. Him seh him did waan go look bout him license. She shoulda gi him di car fi go look bout him license, or she even mek a taxi. Tell him seh, yo, either wi a go use di car or gi him a reason why yuh nah go gi him di car. Yuh see mi? Cause yuh put it inna fi him and seh a fi him. So him have dat inna him mind long time, seh, yo, a fi him own. So when somebody else come around yah now and yuh a give dem access to it and a lesser him access to di car, dat a problem to him, yuh know what I mean? Dat a stress him out. Yuh know what I mean? So gi him some access to di vehicle, man. Yuh see mi? Mek him look bout him license and gi him access to di vehicle. Simple as dat. Dis nuh haffi have no big problem, although TikTok police seh dem go out every night, yuh know what I mean? So I guess Annie waan di car a him foot fi go out when dem ready fi go out. Yuh see mi? But mek mi know wah unu think, mi people. Cause mi feel like seh she nuh fi just tek di car from di youth so. Yuh know what I mean? Cause she build up di youth and seh, yo, a fi yuh car dis. And den now she a tek it from him and a seh, fi mi car, a disrespect dat. Mi believe inna forgiveness. Mi believe inna trying. Yuh understand? And yuh see right now, to be honest, mi see a lot a things weh happen to mi, weh each time mi try inna life, it's like mi nuh know if a some demonic spirit or mi nuh know, but di devil always a try fi find mi. Di devil always a try fi find a way fi come towards mi. And no matter how much mi push and how much mi try, come like him try fi double it up and him come back pon mi. Yes. No matter how much mi try fi push, mi a tell yuh seh him double it up and him come back pon mi. Yuh understand? And each time mi pray, mi see things. And yuh see, anytime mi see it, mi nah run go to no obeah man. Mi nah run go to no reader man. Because di same money weh di reader man a look, mi a look dat deh money deh too. A whole heap a unu fi be truthful. A lot a yuh people nuh truthful to unu self. Yuh understand mi? To weh mi a go through in life, yuh think mi coulda tek my money and seh mi a go a obeah man? Mi coulda go a obeah man. A whole heap a dem up yah so go a obeah man and set up demself. Yuh hear mi a tell yuh? A whole heap a dem dibble dabble inna obeah and hold down people and tek yuh picture and carry it out, go put it out. A whole heap a dem have yuh name pon parchment paper. Yuh sister, yuh bredda, yuh neighbour. Somebody weh just see yuh pon di media. A person can just look pon yuh pon di media because di door is wide open. Yuh picture out deh. A girl or a bwoy look and dem see seh yuh a try something and dem nah go nowhere. Your page a grow. People like yuh. And dem tek down yuh picture and carry go put it pon shrine. A whole heap a dem out deh a work pon yuh, a work pon mi. And mi want yuh know dat. Some a di time yuh feel a spirit weh come round yuh, yuh haffi let go. Don't fight it. Mi deh yah so and mi feel spirit come round mi. Mi deh round yah so and mi feel di negative energy cloak mi up. Mi deh yah so already and things, everything a go good. And sudden and a half, mi just feel a energy just come over mi and mi family. And mi a tell yuh seh no matter how mi fight it off, no matter how mi fight it off, mi haffi just let go and seh, "Father God, tek it. Father God, see it deh." Cause no matter how mi fight, mi a tell yuh seh dem come back 10 times 10. And mi let go. And when mi let go and mi cry out, and mi cry out, and mi cry out, and mi plead di blood a Jesus, mi a tell yuh. That's how mi can get mi break. Di only solution mi can find is di Almighty God. And if nobody nuh waan believe mi dis morning, don't. Mi inna mi prayers, yuh know, right? Mi deh inna mi prayers and mi a tell yuh seh mi a pray, mi a pray, mi a pray, mi a pray to Father God. And mi a tell yuh seh sudden and half, him carry mi back and show mi something inna mi prayers, mi a tell yuh. Yuh see when mi see it, mi blood run cold. Mi blood run cold when time mi see it. Because each time mi a pray to him and a cry out, and a tell him fi break it, break it, break it, break it, because mi hands clean. Mi know inna myself seh my hands are clean. And mi cry out to him. And when him carry mi back, mi a tell yuh seh mi blood run cold. And mi a tell yuh seh what happen to mi inna my life, a family member. Family, yuh blood, yuh own blood, yuh own flesh and blood weh supposed to a protect yuh and guide yuh. And mi own blood have dem hand inna my life. And mi tell miself seh, no obeah man. Mi nah gi no obeah man mi money. Because mi know seh Father God a go do it fi mi. Him a go break it. If him carry mi pon dis distance, if him carry mi come right here so, yuh a tell mi seh wi cyaan finish di race? No, talk to mi. If Father God carry wi come right here so, there and then, yuh a go tell mi seh wi cyaan finish di race? There is a level to every game. Every game yuh play, there is a level. Yuh a go buck it first boss. Next yuh a go buck it second boss. And next yuh a go buck it middle boss. And next yuh a go buck di big boss. So yuh a go tell mi seh Father God carry mi through pon dis journey, and him keep mi, and him guide mi, and him mek mi hold up mi head, and him gi mi strength. Well, people, mi nah lie, mi love fi see a success story. Big woman ting. And mi love fi see people weh, yuh know what I mean, a come from a rough life, mek it inna life. Mi always a root fi Annie, yuh know what I mean? And mi still a root fi her. And mi woulda love fi see her dreams come true. Right now, she a hottest ting pon TikTok, yuh know what I mean? And mi woulda like fi see, yuh know what I mean, it turn inna cash fi her so she can, yuh understand, better her life and her living situation and condition and dem ting deh. And it look like seh she a flourish inna her way, yuh know. Yuh see mi? But I don't want nobody come around, come try tek di woman fi idiot. Yuh see mi a seh? And build contention wid she and her youth dem. Yuh know what I mean? Now a di time fi unite and live good and just bask inna any likkle success weh yuh a get inna yuh life, yuh know. Yuh see mi? And share it wid yuh and yuh youth dem, cause a long time unu a suffer, and now a di time when di money a mek, yuh see mi a seh, fi share it and mek everybody live happy. Yuh see mi? TikTok police inna her life, it mek she happy, but it look like seh him a bring contention between she and her pickney dem. And a dat part deh, dem haffi go sort out. Yuh know what I mean? Everything cyaan be good, yuh know. Yuh know what I mean? But sort out dat part deh. Big woman ting. Don't mek no man mek yuh neglect yuh youth dem and disrespect yuh youth dem and build contention wid yuh youth dem. Yuh see mi a seh, although dem seh mama have her own, papa have him own, get fi yuh own. Mek mi know wah unu think, mi people. And encouragement, and him carry mi to dis distance. And wi nuh win di race, wi haffi win di race. Wi have to win di race. Di race is ours. So wi haffi win di race. Mi nah come so far and fail. I will never come so far and fail myself in life. Guys, mi waan yuh remember, yuh see, if yuh have family or if yuh have kids, mi waan yuh think bout yuh kids. Mi never lose a family member close to mi. And no matter how mi and mi family dem nah agree, mi watch dem every day. Each time mi get di chance fi see mi family, even if mi nuh talk to dem, mi look pon dem, cause mi waan know seh dem have health and dem have strength. Mi nah talk bout di mother dem weh push out dem pickney and nuh care bout dem pickney. Mi a talk bout di mother dem weh push out dem pickney and love dem pickney. Mi a talk bout people who still have humanity inside a dem. Mi a talk bout di people dem who still have blood a run through dem body, because a lot a wi forgot wi humanity. Whole heap a wi forgot wi self. I never ever lose a close family member. And when time mi see somebody else out deh a go through pain, lose dem loved one, dem child, mi a tell yuh di truth, yuh cyaan imagine. Yuh can never imagine, because it never happen to yuh. I wish death upon no man. Mi nuh wish death pon mi neighbour. Mi nuh wish death pon mi sister. Mi nuh wish death pon mi bredda. Mi nuh wish death pon mi friend. Mi nuh wish death pon mi enemy. Mi waan unu seh it again. Because anytime your heart is so evil, weh yuh can think fi tek another man life, yuh gone. And mi waan unu seh it together wid mi. I will never wish death upon my sister, my brother, mi neighbour, mi friend, mi enemy. I will never wish death pon no man. I will never wish death upon anyone, because you don't give life. So how can you take it a life? How can you take a life weh nuh given to yuh? Yuh cyaan blow breath. So how yuh waan fi come tek another man life out there? I will never wish death pon nobody inna dis life, because Father God bless mi wid life. I will never wish death upon mi neighbour. I will never wish death upon mi enemy. I will never wish death upon my family. And I will never wish death upon my friends. Life precious. Life is so precious. Yuh know wah a happen now. Yuh nuh know wah a happen inna di after. Nobody nuh promise yuh no afterlife. Yuh get promise now, there and now, fi mek use a everything weh yuh a do inna life. Mek it worthwhile. You only live once. Mek use a it. Laugh. Enjoy yuhself. If yuh have di opportunity fi travel, travel. Enjoy life. Live. Live. Life a di greatest. Live. Live inna di moment fi yuh. Smile. If yuh never have no experience doing anything, go have di experience. Write down a bucket list. Have di experience. Smile. Nuh siddung and work 24/7, eh, and nuh enjoy yuh money. Somebody else a go enjoy yuh money fi yuh. Somebody else a go enjoy di land. Somebody else a go enjoy di car. Somebody else a go enjoy di house. Because yuh work, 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 yuh work, yuh work, yuh work, yuh work, yuh work to a scan. But yuh never yet get fi enjoy yuhself. But somebody else out there come enjoy your one. Somebody else out there come enjoy your sweat. Remember, in this lifetime, because another year coming, and nobody know what the next year may bring. So yuh work like a dog. Yuh sweat hours on top of hours. Eh? Yuh work till yuh can't even sleep. Yuh ever work yah till not even sleep can come to yuh, yuh tired? Eh? And when yuh work and yuh a enjoy yuh one. Enjoy life to the fullest. Go out there. Enjoy yuhself. Travel to a likkle country. If yuh never nyam something before, buy it and eat it. Carry yuhself go out pon a date. Put on something nice. Travel go inna one next country and have a different experience. Meet different people. Yuh understand weh mi a seh? Buy something weh yuh never buy fi yuhself before. Come on nuh, man. Live life. Because life is there to live. And if The people, mi tell unu something, man. Yuh see, in life, yuh a go buck up pon all different type a people and obstacle and dem way deh. Yuh see mi? And yuh see, if yuh keep a clean hand and a pure heart, mi people, yuh know what I mean? Yuh, inna yuhself, yuh know seh yuh don't really have much fi worry bout, because anything a happen to yuh certain way, yuh nah go seh, "Yo, yo, a karma dis," or ray, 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 no. Yuh see mi? Yuh just seh yuh a go through something. Yuh see it, because yuh know seh yuh nuh do certain things fi karma hold yuh. Yuh understand? And again, mi tell unu dis morning seh, yo, it's not because yuh live a pure life and certain things, yuh know what I mean, mek yuh good things happen to yuh. Yuh understand? It's just so the world work. Good things happen, bad things happen to good people too. If a person out there weh nah enjoy fi dem life, nuh watch dem. Feel sorry fi dem because dem nah enjoy fi dem life. But if yuh know better, do better fi yuhself. Mi nah lie to yuh, yuh know. Yuh see what happen yesterday? Yuh see what happen yesterday? It happen before, yuh know. It do happen before. And wi see it. Nuff a di time wi blame TikTok. Yes, it's a devil playground wi deh pon. Wi deh pon a devil's playground. Wi can blame TikTok all wi want. But wi deh pon a devil's playground. But wi deh yah so and wi see it. Yuh understand? And wi see more than one people fall and drop out. People weh unu connect wid. People weh unu connect wid. Unu press like, unu go, unu comment, unu love dem, unu watch dem, unu cheer fi dem. But mi a go tell yuh dis. Yuh see when time Busshead drop out, mi never meet Busshead. But mi watch Busshead. Mi watch Busshead pon Pop the Balloon. Mi watch Busshead, nobody nuh know. Everybody watch each, mi nuh know bout yuh, but mi watch people. And when time Busshead drop out, mi a tell yuh di truth. Naya, Lexi, mi watch Lexi from 876 Roommate. Mi never did a cheer fi Lexi. Mi did a cheer fi King Tavy. But mi a tell yuh bout people weh yuh watch and connect wid over di internet. And fi yuh get up tomorrow morning and hear seh these people drop out or somebody drop out weh yuh even watch, dem nuh haffi be yuh sister. Dem nuh haffi be somebody weh yuh par wid. But mi a tell yuh di truth, yuh see, yesterday when dis happen, mi a tell yuh, yuh see, if it nuh shake yuh, it just bring mi back to my daughter. I swear to yuh, it just bring mi back to mi gyal pickney dem. And everything cut out a mi belly. Because yuh never know da day deh when yuh a go get da phone call deh, da one phone call deh weh yuh nuh waan get. Da one phone call deh weh yuh nuh waan hear. And yuh cyaan imagine how it feel. Yuh can never imagine how a person weh nuh have no heart can talk bad bout dis. And none a unu cyaan tell mi bloodclaat nothing when pickney spoil. Yuh hear mi tell yuh? Yuh is a spoil, ungrateful bloodclaat brat. Yuh spoil and ungrateful. Yuh is a ungrateful bloodclaat pickney. Memba mi tell yuh, yuh is a spoil bloodclaat brat. Fucking out of order and bright. Fucking bright. Eh? Yuh nuh easy. Wah mi do yuh that much? Wah di hell mi do yuh that much? That's yuh fi come out yah so come class yuh own a bloodclaat mother. And now mi fi tek car key gi yuh. And mi fi mek sure seh I push yuh. Push yuh fi weh? Push yuh fi weh? Yuh a big man. Yuh waan go Kingston go do yuh license, go up deh. Tek a taxi and go up deh. Yuh nuh have no respect weh yuh can come and seh, "Mommy, mi sorry, mi apologize." Eh? But yuh fi mek mi fi jump up now and seh, "Come, Jagger, come and look after your license." Okay. Yuh bright and feisty and stink nuh. Hey, look, hey, bwoy, gwaan weh yuh a go, yuh hear? Gwaan bout yuh business. Gwaan bout yuh business. Mi a tell yuh. Mi warn yuh, yuh know. Yuh understand mi? Oh, well, a lick out yuh bloodclaat face. Yuh bright and out of order. Eh? Weh mi and yuh have dat yuh a come disrespect mi dem type a way deh? Yuh a go talk bout mi nah push yuh, mi a push TikTok police, mi a push dis, mi a push dat. Mi push di whole a unu. Mi push di whole a unu. Every day mi get up, not even $100 or $50 unu cyaan come try mek. Eh? Unu siddung a depend pon mi. Eh? Every day mi get up and motivate unu. Chanel, di whole a unu. Mek Aki Walk tell unu. If Aki Walk fi come yah so right now and tell unu, a mi a unu biggest motivator. Every day mi push unu out. Every day. Eh? But when yuh tek a start, yuh lazy. Yuh lazy 'cause yuh can run come to yuh mother. Yuh understand weh mi a seh? Mi look pon yuh, mi seh, at least even fi di day mek $50, Jagger. At least even $50. Eh? Yuh nuh waan do it. Mi seh, "Jagger, maintain di car." Like how mi done buy di car already, yuh now come maintain di car so mi can focus pon something else. But yuh waan mi do everything. Yuh understand? Fucking bright. Hmm? Yuh know how much pickney out deh, how much bwoy pickney out deh woulda want dem parents gi dem one likkle piece a old car. And if a one old second hand car, yuh know dat di pickney deh have likkle ambition and seh, "Ee, my mother come do dis to mi, so boom, so now, mek mi come and mek it better. And push and work from dis." Hmm? Yuh know how much likkle young bwoy out a road right now dat waan grab on pon something like dis and push demself and work and fix up yuh ride and sell it back and get something nice? Weh yuh a talk seh, man? If yuh have ambition, yuh can work, yuh know, youth. If yuh have ambition, yuh can mek everything work, yuh know. Eh? And yuh come now and a come style mi. Yuh same mother. Yuh same mother yuh a come style. Better unu leave mi alone. Leave mi alone, mi tired. Mi tired. I'm tired. Yuh hear mi tell yuh? I'm tired. Anybody who know mi know seh all a my pickney dem deh round mi, mi tek care a all a dem. Leave it now, Addy. A bwoy yah too out a order, man. Mi nuh want him deal back wid mi. Mi nuh want him deal wid mi. Him too disrespectful. Mi hate how him deal wid him baby mother. Mi tell di girl fi gwaan, yuh know. Mi tell di girl fi gwaan. Yuh hear mi tell yuh? A my room mi gi dem. Mi gi dem mi room. Mi coulda down deh. Mi and di man coulda deh down deh because TikTok police want mi and him go down. Him want mi and him down a di house a go and fix up it. Mi gi dem mi room. Mi gi dem mi fucking room. All a dem deh down deh inna di house. And mi mek sure di whole a dem good. Not a day dem cyaan seh dem hungry. Every likkle ting mi mek sure seh mi sort out. Yuh a tell mi seh him cyaan come together and work wid him mother. Him a mi first son. Yuh a tell mi seh him cyaan work wid mi. Instead a him fight against mi. Man, mek him gwaan bout him business, bredda. Mek him gweh. Mek him gweh. And if ever, hey, yuh see girl, mi tell Chanel, Chanel, gwaan wid him. Gwaan wid him, Chanel. Gwaan wid him. Gwaan wid him. Gwaan wid him. 'Cause yuh know yuh nah go lef him, yuh know. So gwaan wid him. Tek everything. Tek yuh big boof, tek yuh big lick, tek yuh big kick. Gwaan wid him. Just leave mi alone. Mi waan happy. Mi waan happy, yuh know. I swear to God, yuh know. Mi have mi pickney dem when mi young, yuh know. I have my kids when I'm young. Yuh hear mi a tell yuh? Mi have mi pickney dem when mi young. When mi a 26, mi have six pickney. When mi a 26, mi have six pickney. Dat mean seh when mi a 24, mi have four pickney. Mi never get fi enjoy life. A since mi get bigger, mi a get fi enjoy life. Yuh hear mi tell yuh? So dem gwaan go live dem life. Gwaan go live yuh life. If mi a hold yuh back or mi a hold yuh down, gwaan go live yuh life. Give me my chance. I want to be happy. Yeah, when mi a 26, I have six kids. Alright, my people, there's a saying weh dem seh, like, yuh fi always choose happiness over everything else. Yuh see mi a seh, choose di road weh full a more happiness than, yuh know what I mean, di one weh full a riches. Yuh understand? But when yuh a go choose happiness, at what expense yuh a go choose dat? Just dat mi waan know, at what expense? Yuh see mi a seh, because sometime, some things weh mek wi happy nuh good fi wi, yuh know. So wi haffi careful how wi choose our happiness. Yuh know what I mean? And always look out fi di ones dem weh a go look out fi yuh, although yuh nuh sure a who a go look out fi yuh at di end a di day. But mi feel like seh, like, even yuh youth dem, yuh fi always look out fi dem, cause dem a di most close person to yuh. Yuh understand? But then again, but mek mi know one thing, mi people. Mek mi know one thing. When mi a 26, I have six kids. Mi kids dem deh a mi foot. Mi kids dem deh a mi foot. Bare likkle ticky ticky deh a mi foot. One pon mi shoulder, one pon mi side, one down a mi hand yah so. One inna belly. 26, six kids. Mi used to have mi pickney dem back a one another. Mi never get fi enjoy life certain way. So yuh see when yuh see mi inna a moment, waan fi be happy, and yuh see mi a go towards this, a something weh mi want. A something weh mi crave for, fi be happy. Yuh see who yuh have inna yuh ears, bad man. Di whole a dem people a go cut lef yuh. Di whole a dem people a go cut lef yuh. If dem a help yuh now, if dem a help yuh now, dem nah help yuh forever. Alright, mi a tell unu this. Mi want unu tap up di screen. Everybody tap up di screen. Everybody tap up di screen. Mi realize seh Nessa. Nessa. Inna di man head. Mi a tell unu something. Now, what day mi tell mi woman? Di whole confession thing, a what day mi tell mi woman? Yuh see di same Nessa weh yuh see a go round. Mi see what, mi just over deh a while ago. And mi know seh a she inna him head, cause she a shoot and she a moderator. Come outta di youth head. A di youth mother. Come outta di youth head. One fucking car start this. Mi nuh come yah fi drive no car, bredda. Mi nuh come yah fi drive no car, bredda. Nessa, memba when yuh come yah. Memba when yuh come here to mi. Memba when yuh come here to mi. To mi, and mi did even haffi seh 40, cause 39 good. Nessa, allow di man alone and come outta di man head, bad man. Nessa, come outta di man head. A di said fucking thing yuh did a try do to mi too. Memba good, lef di man head. A she inna di man head. A tell mi a tell yuh dat. A tell mi a tell yuh dat seh a she inna di man head. She feel like she can. Bredda, Nessa weh inna yuh head, Nessa don't have no money. Nessa nah no money, bro. So if yuh feel like Nessa can help yuh, bro, di wrong somebody inna yuh, yeah, di wrong somebody, bad man. Di wrong, mi unblock her a while ago and a try call her, yuh know. Mi seh mi unblock her a while ago and a try call her. Yeah, cause mi waan ask her what di fuck yuh a do. Weh yuh a do? Weh yuh a do? Mi never did a go seh nothing. Mi never did a go seh nothing. But mi a go tell unu why mi come seh something. Because di same, di same, di same, a one time mi a go seh this, yuh know. Di same fucking gifter weh seh she a breed, a she over deh. Di same fucking gifter weh, a true mi a nuh fool. A true mi a nuh fool. But when mi a tell yuh seh, come outta di man head. Allow di man and him mother. Stop influence di man fi disrespect him mother, bro. All a dem people weh, right now, if anything happen to yuh, a yuh mother. Any fucking thing happen to yuh and yuh mother right now, if yuh fi walk go out deh so and drop down yuh mother, if yuh fi walk go out deh so and police lock yuh up and yuh mother, yuh fi get bail, a yuh mother. Yuh deh a hospital, a yuh mother. And den yuh a follow some people now weh cyaan even help dem bumboclaat self, which part dem deh. Yuh a follow dem and a try diss yuh mother, bad man. Unu cyaan seh any bumboclaat thing, yuh know, too nuff, too nuff suck unu mumma. Unu nah no sense too. Most a unu weh a influence him over deh don't have a mother. Nuh have a mother. As mi seh, mi feel a way, yuh know. I see dat person seh yuh a di problem, mi feel a way. And God, mi seh mi buss, God buss mi head yah so. If a lie mi a tell yuh, see di day when di argument start, bro, mi feel like go home. Cause mi a seh, why mi feel like a mi cause di argument yah? And that's why up to this blessed day yah, every time him deh live, if him deh, while ago mi over him live, and mi a listen. Mi nuh come yah fi drive car, bro. Mi nuh come yah fi drive car, bro. Mi coulda drive di car countless a time. Mi nuh come yah fi drive car, bro. Mi tell unu every fucking day seh mi have mi car park up a mi yard gate, bro. Honda, mi have park up a mi yard. People, mi nah lie, although a Annie car, anybody woulda feel a way. Mi people, yuh ever memba di first time yuh get, like, something weh can move yuh from point A to point B, whether a vehicle, whether a bike, whether a bicycle? Mi memba di first time mi get a bicycle, mi people. Mi coulda, yo, mi seh mi every minute mi gone pon it, all bout mi deh. Yuh understand? Till yuh get used to it, and yuh put it one side. Most a di time, yuh don't even look pon it. Yuh see weh mi a seh? So di G get a vehicle yah now. So him happy, him don't get di hang a di vehicle yet, and it just get tek weh from him just so. Anybody woulda feel a way. Yuh see weh mi a seh? So all dem haffi do a just share di vehicle. Mek him get him license and share di vehicle. Nothing nuh wrong wid dat. Yuh see mi? And less di contention. Mek mi know weh unu think. Gate, bro, Honda nuh drop price, bro. Memba good nuh, man. Memba good nuh, man. So all day so a chat, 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 chat bout drive car and pull up inna di, guys, everything a fi di media. Everything a di media. Pull up inna di RD a di media. Mi and Jagga nuh age group. No time. Jagga a likkle bwoy. Jagga is a likkle bwoy weh act like a likkle gyal. Jagga a likkle bwoy. Mi and Jagga nuh age group. No time. No time. And mi hear him mek a talk pon him live and God seh a know. God, Father God. Mi hear him mek a talk pon him live. Mi hear him mek a talk pon him live. And bro, yuh nuh know, yuh know, yuh fi just easy, bro. Nuh disrespect yuh mother, bro. Love yuh mother. If yuh waan diss mi, diss mi. Nuh diss yuh mother, bredda. Yo, bro, she just a talk and a shout like she actually right. Like seh, yes, a dis a mi she right. Di woman believe it, yuh know. Di woman actually believe it. She believe it. She think she right and she believe seh a exactly dat happen. Tell mi now. She sick. She sick. Certain people are living. Bwoy, mi inna da group dem. Mi just a go seh people are people. Some people are living mad people inna clean clothes, but mi fit inna da group deh. Mi fit inna da group deh. Mad people inna clean clothes. But she need something wrong wid her fi true. Like, differently wrong. Like, wrong, wrong. And she a mad gyal inna dirty clothes, 'cause mi never see her inna nothing good yet. A bare suck yuh mother clothes Kasha wear. 100, 200. She nuh stop shop downtown. 100, 200, 300, 400. Di pile man dem know yuh by heart. Di pile man dem downtown know Kasha by heart. Bare suck yuh mother clothes. Bare rum clothes Kasha inna. Even pon a gyal sickest day, Kasha cyaan walk inna her shoes. But yuh put on makeup, guys. This is the finished look. I hear the people dem. Hear the people dem, Nana. Wow, so cute. Hear the people dem, they coming. Wow, so cute. Tough face Kasha, man face Kasha. So cute. Yo, mi kinda love people pon TikTok, so mi kinda love TikTok people. Mi nah lie, unu bad, unu bad out. So cute. Mi seh when mi see woman deh eyebrow come way down. Red! And him makeup set one way under a filter. So cute. Mi just scroll past it, car mi not even laugh, mi nuh comment, mi nuh do nothing. Inna mi mind, mi a seh, dawg. Mi a wonder if a so mi post my picture dem and certain people dem do mi. But a one thing, mi self-aware. Mi really aware of myself. If the picture nuh look good, mi nah post it. Mi a look pon everything. Mi a look pon mi toe, mi eye, mi everything. Yeah, man, but Kasha need fi go down, need fi show her what it is like. 'Cause imagine if she was that influential. 'Cause, mi tell yuh, foreign different from Jamaica. Yuh see certain people, a foreign, certain creator, certain influencer overseas, people dem have high influence pon people. So dem will seh something and the people dem believe. Yuh see, if suppose Kasha did a one a dem people deh, she coulda just turn the whole internet against the youth, yuh know, everybody just, bredda. Bwoy, mi a tell yuh, dawg. Mi a tell yuh. If nobody nah stand up fi mi, a come cuss her every day, 'cause she haffi change her mind when mi done with her. She haffi change her mind and she haffi come seh sorry when mi done with her every day. Every day, mi will use mi show money and pay unu fi bring her down too. Mi will tek mi show money and pay unu fi bring her down. 'Cause she nuh know what it's like. She nuh know. And even if that's the case, bro, which mi highly fucking doubt, it's not. Why yuh need fi do that? What yuh want? We want one next dead pon we hands right now? We want somebody else from the upper dead right now? In a time like this? Come like mi man over here. Mi nuh see. Bwoy, mi a tell yuh seh, guys, mi did a go go live with the two a mi man dem, yuh know. But mi a seh this got mi bredda, mi a tell yuh seh, dawg, mi feel a way. Mi did a go live with the two a mi man dem, bredda. Mi a seh, 'cause dem a call mi a seh, if mi nah bother Ray. Bredda, memba seh a long time unu nuh see mi, yuh know. Unu nuh feel like seh mi been a two man mi have. Dem nuh do media, but mi and dem did a go chill out fi true. No, mi tell unu seh mi and Donny nuh deh, yuh know. Yeah, what yuh mean? Then if man want two woman, why we can't have two man? Then two a my pum pum good, mi cannot have one man, two man. One man can't really feel my pum pum, sir. That's a friggin' mad. Mi have two man fi true. Unu nuh believe mi though? Mi have two man fi true. Mi did meet a one local lounge place. Two man. Mi go two different night. Mi meet one a dem the night and mi meet the next one the other night and mi tell the two a dem, but too much dem into mi. A true like dem. When mi talk seh, when unu deh pon a land and unu a mek money, the best thing fi do is move. Mi never did seh that. Hold on, we just waan go up the line, yuh know. We never did seh that. Memba seh some a unu did too busy inna other people business, yuh know, fi a hear this. Mi never did seh, when unu deh pon a land, so unu a go seh no. All of a sudden, when unu deh pon a land and unu start mek money, memba inna city, it best fi run. But yuh know, yuh know, mi find very odd, ODD. This is what I found very odd. How him nuh live inna the wilderness by himself? How wi nuh live pon one hill weh nobody can reach a helicopter fi carry up deh? Him nuh live inna di valley. Den him nuh have no neighbour fi run round him and rally round him. Den is how dem live bad so pon di piece a land weh dem rent wid other neighbours. A how him live so bad, eh, wid everybody else? A talk all a dis and all a unu siddung deh. Yuh know di whole a unu siddung deh a play blame game. All a unu a play blame game. All a unu a try monetize off a di people dem situation. All a unu. All a unu a draw program and unu a class Dick, unu a class Tom, unu a class Harry, and wi nuh have nothing fi do wid Neisha's death. Wi nuh have nothing fi do wid Neisha's death. All a unu a walk and a class. Unu nuh see seh unu a monetize di gyal situation? Unu nuh see seh a monetize, unu a monetize di gyal situation? Okay, over and over mi warn dem. Over and over. So when yuh see di whole a dem yah come and di whole a dem yah talk, and Shebada seh, Abel, from yuh go down a hospital, did you do a follow up on Neisha? Did you extend any form of tribute to Owen? Eh? Did you, Abel? Just a ask, yuh know, 'cause everybody expect mi fi rub yuh out dis morning. Mi just a remind dem. Everybody a come now, yuh know. Down to Roger, she have how much information and sit on it. How dat work now, Roger? How all a dat work now? 'Cause yuh have all di credible information and yuh sat on it. How it work? Mi always tell unu, yuh see, unu a some set a dirty people. Unu a some set a nasty people. Abel, come here. Where have you been? From yuh nuh inna no position fi talk bout dis matter, yuh know, Abel. I mean, as mi seh, mi nah go cuss yuh. Because yuh see, if yuh did in front a mi a talk so, mi spit inna yuh mouth. Honestly, Abel, mi da spit inna yuh face. Fi true. But nevertheless, mi nah go cuss. Mi nah go. A who inside here? Oh, mi nah go cuss yuh, Abel. A one ting mi a go ask yuh, seh, when yuh did a rob Louise and Queen tell yuh seh she a breed, where is the belly? 'Cause yuh rob a gyal fi mind a gyal. Where is the belly, Abel? What position yuh inna fi talk, Abel? Abel, yuh go to di extreme fi a call mi batty man and ask di internet if dem know how mi anus look. Just ask dem dat. Ask di internet if dem know how mi anus look, Abel. Come now, 'cause di whole a unu a talk, yuh know. Just ask di internet. Everybody know how yuh batty hole look, Abel. And yuh di only bwoy mi see a walk wid a curtain behind yuh. So which position yuh inna fi talk or give any reasoning or talk bout people a bash who? No yuh did threaten di woman fi har money. No yuh, when di woman put stop order pon yuh travelling to England, yuh try go behind har back fi reach there. No yuh tell di woman seh fi go report credit card scam inna di TikTok scam inna di bank. No yuh tell di woman all a dem something here, Abel. Yuh see di funny part a life? Money nah beat mi like how it a beat unu. Abel, no yuh have Gifta's name pon parchment paper a burn candle every time yuh do live. No your phone drop and wi see much candle a burn, Abel. Huh? Abel, who exercise witchcraft pon di app more? No yuh. Abel, yuh a come a talk bout seh mi seh yuh sacrifice Lexi. Abel, a hear mi hear it. A yuh father to make a ting, to make a money, in order fi get some real. Now everything come offa Neisha. Di only ting just a use is Neisha's name. None a unu nuh have no heart towards di situation. So when unu siddung a talk bout seh di gyal dead lef har child, unu don't feel no way bout it. And I said this yesterday. That's all unu do. Di internet is about this.